Kia ora e te whānau, anei anō māua ko Tāwharau me ētahi akoranga toa Jiu-Jitsu. Ko ngā mahi o te rangi nei, kei te ako tātou i tētahi tauhipa mai te taukati. Nō reira, kei konei au kei roto i te taukati o taku hoariri. Ko taku pirangi ki te huakina i ngā waewae kia pai taku tauhipa ki te tautaha. Ka tīmata ki konei. Ko aku ringa e rua kei tana puku, me tōtika aku ringa kia kore ai ia e noho tū. Kātahi, ka hūnuku taku turi ki tana nono kia pai taku whakapau i taku waewae ki te taha. Kei te aukati tēnei turi i tana neke whakamuri mai ki a au kia pai taku huaki i tona taukati. Kātahi, ka pēhi i tana waewae ki te papa, katahi ka hūnuku taku waewae ki runga kia tāmi i tōna nekehanga. Tākaia i te mahunga me te ringa, katahi ka pēhi taku pokohiwi ki tana kanohi, kia pai taku tepe whakamuri. Ki te kore au e pēhi i tana kanohi, ka pēnei mai ia. Nā, he momo tau aro tērā. Nō reira, me kaha taku pēhi i tana kanohi kia pai taku tepe whakamuri. Ināianei, me whakawhiti i aku waewae kia pai taku noho ki tautā. Nā, mēnā ka aru atu koe ki ngā whakataetae mamau, e toru piro mō taua tauhipa. Anō. Taukati. Me tōtika ngā ringa e rua, tau te turi ki tana tau, whakapau i te waewae, huaki i ngā waewae. Pēhi ki te papa, tākaia te mahunga i te ringa, pēhi i te kanohi, tepe whakamuri, whakawhiti i ngā waewae, Tautaha. Nō reira e te whānau, koirā ngā mahi mō te rangi nei, tauhipa. Boom!